Seguimos en la aventura, aún andamos aquí en Vegas y ahorita vamos a un recorrido. Estamos nerviosos y estamos emocionados. Siempre que uno hace cosas por primera vez, pues da ese miedo y esa emoción. Ahorita les vamos a enseñar qué es lo que vamos a hacer por primera vez. Ya estamos listos y pues vamos para afuera. Ya ando bien enchamarrada porque pues allá afuera sí hace frío. Vámonos. Ay, la basura. Llevo unas bolsas para el carro porque para en la mañana que ya nos vayamos no llevar tantas cosas. Así que ya me puse a medio recoger un poco y a guardar cosas que vamos a estar metiendo en el carro de una vez. ¿Lista, Mía? Vámonos. Ya estamos aquí adentro, vine a husmear el baño. Estoy nerviosa, poquito nada más, porque nunca nos habíamos subido a un helicóptero, entonces esta es nuestra primera vez. Pero miren qué bonito el baño. Tienen estas orquídeas, creo se llaman, ¿no? No sé la verdad, pero está muy bonito. Y sí, vine al baño antes de subir. Nos dijeron que a las 7:15 aquí para subirnos hasta las 8, pero son las 7:15 exactamente. Y pues hasta las 8 vamos a subirnos al helicóptero. Aquí vamos. ¿Vai? ¿Están nerviosos? No. Juan, ¿estás seguro? Michigan. I'm from Indiana, northern part of Indiana. What part of Michigan you live in? Aquí vamos. Ahí está en el que nos vamos a ir. ¿Será este? Alright guys, follow me, okay? Please stay on this side of that line, okay? Okay. Okay. We're gonna go to the third helicopter. Okay. Este lado. Yeah, stay on this side of the line. Thanks, guys. Oh. Oh. Aquí vamos. Este es. Lo voy a llevar aquí en mis... ¿Ya están listos? You want the door open or closed? Closed. Are you sure? Alright, alright. Ah, ¿tú no llevas? Ah, ok. ¿Me pongo estas cosas ahí? ¿Ya te pusiste la barra? Reportando desde las alturas aquí en 24 horas. ¿Cómo saludas aquí? No me miro, pero estoy segura que aquí estoy. Listos para irnos. ¿No la vas a sentar ahí? No, ¿Te dijo? me dijo que si quería tener la casa. Oh. Mía. Mía, ready? Mía. ¿No? Ay, tenías que hacer tú. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
back a year ago. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move. Bueno, pues ya llegamos a tierra. Todos bien asustados. Sí, yo sí iba bien asustada. Pero ya, gracias a Dios ya llegamos. Mi experiencia, mi primera vez, no fue como me lo imaginaba. Sí tuve miedo, la verdad, porque pues sí da miedo. Pero bueno, llegamos aquí, gracias a Dios, y ya vamos para adentro. Bueno, pues Juanito pidió esa. A ver si puede con ella. Está rica. ¿No que se llama mango michelada? Y pues Sandra pidió una mango margarita. ¿O mango qué? Sí. Y yo pues siempre las piñas coladas. Está muy rico el sabor. Ni alcohol tiene. Y el prieto lo mismo. Ya nos sacamos las chips. A ver si nos traen más, porque hace hambre y es bien tarde. Y pues con el susto de andar en el helicóptero, pues más hambre da. 3 tacos, gobernador de camarón y verdura, frijoles y arroz. Y mi cuñada chiquita, cómete algo. ¿Cómo se llama? ¿Campechano? Perla negra. Perla negra. Mira, Coyo, cómo se malpasa tu hermana. Juanito, frijolitos con arroz y quién sabe qué más, carne con camarones. Molcajete con todo. Provecho.